mira si me llevas a otra dimensión. Arte y bajando. La mía ya no puedo más. Tere Eestimaa Karamba, Tequila ütleb nii. Mina oskan eesti keelt sellepärast, et ma nägin Eesti rahvatantsu ja flamenkot ja sain aru, et need on samade juurtega. Eestlane on samasugune temperamentne nagu üks latiino kutt, sellepärast, et eestlane ei näita välja, aga sees tal keeb veri nagu latiinadelgi. Ja mu uuest raamatust Eesti latiinod, seal ma räägingi just nendest mõtetest, mis on Eesti ja latiino rahvaste nagu ühisjoonet. Miks ma küsin, miks latiinod ei vaja hommikukohvri? Sellepärast, et nende veri juba tantsib salsat. Midagi ka latino ja Eesti mehe elust. Kui ma teen külmetuskapi lahti või Eesti tavaline mees, siis ta ei kuuleb seal külmetuskapis vaikust ja ütleb kohe, et siin on liiga vaikne ja paneb ka muusika käima, señorita tša-tša-tša. Ja siit üks ka veel latino ja eestlase nali, et see tuleb küll inglise keeles öelda, et kui latino lost the car, kui ta kaotab, eks ju, auto, mis ta nimi on? Lost the car. Carlos. Ja kildu rebin küll. Ja natukene statistikat ma küsin, kes on kõige rikkam rahvus maailmas? Loomulikult eestlased, sest nad ei jõua oma palka ära kulutada, seda vaiksed poisid. Eestlane on, ütleme, kõige karmima käega maffia maailmas, sest see inimene, Eesti inimene sureb oma loomuliku surma, sest ta on pidevalt ootuses, aga Eesti poisid natuke pidurid, eks ju, väljast, tead küll. Miku ja Juku panid õudse krau maha, eks ju, siis hommikul pea valutas ja üks ütles, ma olen toon mineraalvett, hakkab parem, Paar tundi läks mööda ja ütles, et kuule, tuli tagasi Miku Juku juurde ja ütles, kuule, mineraalvett ei olnud, aga ma ostsin häid küpsiseid, Ja kuule, mul ausalt öeldes mu vanaisa rääkis, vanaisal oli üks Eesti sõber, rääkis ammu, et kunagi töötas Riia loomaaias ja oli seal hommikul, tuleb Riia loomaia direktor, tuleb tööle, vaatab eestlane, vanaisa mul nutab ukse juures, ühe puuri juures juba puuri uks lahti ja direktor küsib, et mis juhtus, kuule, Eesti poiss, tead. See ütles, et ma ei saa, tegin luugi või selle puuri ukse lahti ja kui see kilpkon pani tšiuh, nii et ma ei saanud aru ka oli väljas. Eesti mees sõidab 2 pojakesega läbi metsa ja sõidavad vankri peal rahu, ilus mets ja linnud laulavad ja järsku üks poiss ütleb, et kuulge, ma nägin seda rebast, eks ju, sõitsid edasi paar tunni, siis teine poeg ütleb, et see ei olnud rebane, see oli nugis. Läks veel 2 tundi mööda, siis isa ütles, kuulge kuumad Eesti poisid, rahunege nüüd maha, võtke kokku ennast. Eesti peaminister, eks ju, sai Musta mere äärde, pappi jookseb riigiraha, läks sinna Musta mere äärde valge nagu luik ja keegi tuli küsis ka, et kas teil Eestis ei olegi päikest. Siis meil Eestis on päikest küll, aga siis sel päeval, kui päike oli, siis ma olin tööl, eks ju, Riigikogus. Kõva Eesti mees, eks ju, selline, ütleme, elumees ütleb, et teate, ma ütlen sõbrad, et see uus aasta on peaaegu sama hea kui kallistamine ja musi. Ja mõni ütleb, et kuidas siis, et mis siis, kuidas sa võrdled siis uue aasta vahetust, siis musi ja sellega, eks ju, ega siis ei, et mul meeldib sellepärast uus aasta ikkagi rohkem, et uus aasta on nagu tihedamini see aastade vahetuvad. Ka eestlased tegid siis erinevad hasartmänge televiisoris ja mulle eriti meeldib see, kuidas saada miljonäriks see mäng, eks ju, Eestis miljonid liiguvad. Ja seal ju tihti väike erand, et seal oli, mäletad seal, et sa võid mitud õlekõrt kasutada, seal sõbrale helistada ja nii edasi, aga siis seal tõid juurde ka selle osa, et võib ka sõbrale kirjutada. Aega on, Eesti rahulik elu. Mul 2 sõpra, latiino sõpra, ükskord küsisid mu käest, et vaata, kuule, et seal, mis inimesed, need 2 inimesed seisavad seal taamal. Ma ütlesin, ei ole, need ei seisa, need on eestlased, jooksevad. Paneme viimase killu, vaatan juba kõhud on kõigil rampis ja siin juba põsed on välja veninud kõigil. Et siin küsiti siin autoremondi töökohas ka siin Ladinamaal, et kui paluks piduriklotsid, et mis piduriklotsid te soovitaksite meile, et auto hästi pidurdaks. Loomulikult Eesti piduriklotsid on kõige paremad, eestlased on kõige paremad pidurid, olei, olge tulid, señorita, tša-tša-tša, assa karamba, sableras.